Братан, біз бару Азия чемпионатын ұтсақ, қанша теңге алады екеміз? Примерно машина аламыз ба, братан? Стрелянный машина аласын. Әкенің ең басты мақсаты – балларына жақсы тәрбие беру. Ренжімеш, бауыр. Қанат! Чемпион болу үшін күн сайын жұмыс істеу керек. Бірінші, Азия чемпионы болу керек. Одан кейін әлем чемпионы. Ал сенің ойлайтын қыздар. Ертең бұйыртса, чемпионат Азияда сан. Мен сендердің чемпионат туралы ойлап жүргендеріңді білемін. Бірақ бір проблема болып тұр. Оған бір ғана адам барылады. Бауыржан барады деп шештім. Сен де батяның айтқаннан шықпайсың. Ей, братиш, қойым саған. Басыңды қатырмай қой сен. Бауыр, Ахмет барлығын. Шенді мен жолым білейді. Әңгімай ғой қазір. Да, бірінші орында таза андердогсың ғой сен. Қанат Жұмабек! Родной, ты же понимаешь, что это шанс? Так что вот Луда и Гент умрут. Я тут король Рига, Октагона! Шаймал, ты ж меня! Канат по прозвищу Кот! Канат, я тебя вызываю! Что случилось с Канатом Жумабеком? Я здесь, Канат! Канат, успокойся! Мен сенің балаң емес, батям жоқ. Ешкімге керек емес. Естік, Қанат шаршадым. Не істерімді білмей. Сіз мен чемпионым. Өттің қыши, екеуміз бірге бастадық қой. Мен осыған дейін мал сияқты өлестім. Клетка қырып позер болып жүрдім. Өзімді барлығынан биік санадым. Ақша, атақ, абырой. Хайп барлық уақытша екен, енді түсініп отырмын. Чемпион болу оңай, адам болып қалу қиын.